Owie, berries. Huh? These berries are hurting me. Put it on me, baby. Okay, heldur þú sér tilbúin að fara í Minecraft? We can do this. And then you can... There. You think there. You're ready? I think... I'm not sure what's happening here. Main menu, honey? No. Nei? Heldur þú sér tilbúin að fara í þetta? Trista minn. Ertu tilbúin að fara í þetta? Hvað ertu að gera í Minecraft, Tristan? Hvað ertu að gera í Minecraft? Austin. He's trying.